5 de Copa Davis y que puede poner a España con esa ventaja de 2-0. Doble break en este quinto set. Ahora Nacho esto no se puede escapar. No se puede escapar porque David está... Yo creo que se está calentando por si tiene que jugar en el sexto. Y sin embargo le ¿Está ya fresco? No, ¿cómo? Lo juega sin dudarlo. Y a Del Potro se le ve ya El sexto set y acaba con nosotros. más que en reserva. Deja votar mejor. No, la deja votar. Vamos a ver. Ese globo lo puede bolear. Y aquí lo tiene. Pero se la devuelve. Es increíble. Auténtico muro. Es un buen punto, pero aquí habéis equivocado. Cuando no eres un jugador que tienes un remate muy sólido, déjala botar, piensa, mira a tu rival donde se mueve, y a lo mejor con un remate no demasiado bueno sigues ganando el punto. Pero bien, también es normal que ahora no se piense con la misma claridad.
Nosotros que estamos aquí, mucho más fresquitos.